Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Airports pillugu piginneqatigiinnissamut isumaqatigiissut saqqummiunneqarpoq. Danmarkimi Kalaallit Airports internationalimik piginneqataanissaa pillugu isumaqatigiissut Folketingip nittartagaatigut takuneqarsinnaalerami. Skal vi? Ja. Yes. Isumaqatigiissut marsip arfernganni atsiorneqarpoq. Tassa soorunami misigisaq nuanneqaaq. Inuiaqatigiinni alloriarnerujussuaq pisissanngorpoq. Isumaqatigiissut Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanit akuersissutigineqartussaanera pissutigalugu Folketingip nittartagaatigut maanna atuarneqarsinnaalerpoq. Isumaqatigiissummi immikkoortut pingaarnerit danskit aningaasanut ministereqarfiata uku saqqummiuppai. Illuatungeriit ingerlatseqatigiiffimmik piginneqataanerat ingerlatseqatigiiffiup akuleruffigineqarani ingerlasinnaaneranik tunngaveqassaaq. Ingerlatseqatigiiffiup siulersuisui tallimat arfineq-marlullu akornanni amerlassuseqassapput Kalaallit Airports Holding A/S-ilu Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq siulersuisuni ilaasortassanik sisamanik inassuteqassaaq, tassunga ilaallutik siulersuisuni siulittaasoq danskillu naalagaaffiat siulersuisuni ilaasortassanik marlunnik inassuteqassaaq. Kalaallit Airports International A/S-ip niuernerpalaartumik tunngaveqarluni ingerlanneqassaaq sinneqartooruteqarfiulluni ingerlanneqarnissaa siunertaralugu. Ingerlatseqatigiiffiulli pingaarnertut siunertarisaa eqqarsaatigineqassaaq, tassalu attaveqarnermik pitsaasumik ingerlatsinnissaaq. Illuatungerisaq aktiatiminik tuniniaarusussappat Namminersorlutik Oqartussat danskillu naalagaaffiat illuatungerisamik ingerlatseqatigiiffimmi aktiaataanik piseqqaartussaatitaassapput. Aningaasaqarnermut ministereqarfik aamma allappoq danskit naalagaaffiat ikinnerussuteqarluni piginneqataasutut illersugaassasoq. Soorlu assersuutigalugu ingerlatseqatigiiffimmi inatsisitigut pingaarutilinnik allanngortiterisoqarnerani piginneqataasut tamarmik isumaqataanissaat qulakkeerneqarpoq. Una isumaqatigiissut atsiorneqartoq Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaata akuereqqaartussaavaa. Kim Kielsenip isumaqatigiissummi immikkoortut pingaarnerit Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut saqqummiutereerpai, ataatsimiititalialli isumaqatigiissut akuereqqaartussaanngilaa. Pakatsineq. Partii Naleraq piginneqataanissamut isumaqatigiissut pillugu taama misigisimavoq. Naalagaaffiulli Air Greenlandimi piginneqataasimanerat ilinniarfigineqarsimanngitsoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Partii Naleqqap mittarfiliortiternissamut danskit aningaasaleeqataanissaat aallaqqaataaniilli akerleraat. Partii Naleqqap naalakkersuisooqataanera ullumikkut kipimmat. Allaat naalakkersuisooqataajunnaarnermik kinguneqarluni. Kukkunerujorujuttut ingerlakkami. Kalaallit Airports Internationalip siulersuisuini naalagaaffiup itigartitsisinnaanera Partii Naleqqap akerleraa. Soorlu siulersuisunik qinersinermi kiisalu pingaarutilinnik allanngortiterisoqarnermi. Nunatsinnik salliutitsinnginnertut Partii Naleqqap nalilerpaa. Kanngunaq. Sooruna. Nunarput salliutillugu sanaajunnginnami. Isumaqarporlu Danmarki annertunerusumik oqartussaassuseqarnerulissasoq nunattalu ataasinnguamilluunniit iluaqutiginavianngikkaa. Ataasinnguamilluunniit takusaqarnavianngilagut iluaqutissamik inuiaqatigiinnut. Qallunaat naalakkersuisui nukittorput. Partii Naleqqamik uagut suli suliffissutigigaluarparput ataqatigiissarnerusumik pilersaarusiortoqarnissaa. Una tuavigisaarluni akuerseqataasimaneq nunarput tunillugu isumaqatiginngilluinnarparput soorunami. Inuit Ataqatigiit isumaqarpoq naalagaaffiup Air Greenlandimik piginneqataanera ilinniarfigineqarsimanngitsoq. Taamaattumillu naalagaaffik annertunerusumik oqartussaassuseqarnerunissaa ernummatigaat. Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqariartuutigisaqattaarnikuuarput ersarissumik maannamut assersuutigiinnavillugu Air Greenlandimi ilaatigut qallunaat naalagaaffiannut piginneqateqarnerput aallaavigalugu misilittagarilikkagut uteqqinnagit inissisimanissatsinnik avataaninngaanniit aningaasaliisoqassappat taanna inissisimaffiginiartariaqaripput. Uani takusinnaavarput naalagaaffimmi isumaqatigiissuteqarnermi ilaatigut misilittakkat taakkua immaqa ilinniarfigivallaarnagit naalagaaffiup aamma suli annertuumik aalajangeeqataasinnaanera Kalaallit Airportsimut inissisimalertussaasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen isornartorsiutigineqartunut qisuariaateqarpoq. Naalagaaffiup Kalaallit Airports Internationalimi siulersuisuni ilaasortaatitaqarnermini itigartitsissuteqarsinnaaneranut Partii Naleqqamut isornartorsiuisoqarnera ima akissuteqarfigigamiuk. Isumaqarpunga Partii Naleqqap oqaaseqartartua isumaqatigiissut atuarluarnerisimasariaqarituugaa. Tassa naalagaaffik ikinnerussuteqarluni piginneqataasussaavoq. Piginneqataasutaali taakkua sunaluunniit selskabimik allamik ikinnerussuteqarluni piginneqataagaanni taakkunani piumasaqaatit annerusumik naalagaaffik peqanngilaq. Naalagaaffiup Air Greenlandimut piginneqataasimanera ilinniarfigineqarsimanngitsoq Inuit Ataqatigiit aamma isornartorsiorpaat. Ilinniarfigineqarsimammalli angusarissaarsimallutik Naalakkersuisut siulittaasuat isornartorsiuisunut akissuteqarpoq. Ila uagut immaqa pingajorarteritaa pigivarput. Taava tassani oqartussaaffik anneq taamaalilluta pigivarput. Naalagaaffik periarfissinneqarpoq arlaatigut oqaruni kisermaassilluni ukua assigiinngitsut pingasut sisamaanngikkunik taakkua najoqqutaaralugit taamaallaat itigartitsisinnaalluni. Taanna nalinginnaasuuvoq selskabini allani aamma ikinnerussuteqartut periarfissaat taamaattarput. Taamaammat annerusumik naalagaaffik piginnaatinneqarnikuunngilaq. Sammisamut allamut saariarta. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavigineqartussaq Naalakkersuisuni tallimanngormat siuliani akuersissutigineqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup immikkoortut 28 suliassarai. Eqqartuussissuserisoq Jens Paulsen suliamut siulittaasussatut Naalakkersuisunik toqqarneqarpoq. Ilaasortaaqatissaali aqqaniliusussat kikkuunersut suli maannamut suli ivertinneqanngillat. Atagulu ataatsimiititaliarsuup suliassaasa ilaat takusaqarfigilaariartigit. Raajartassat agguarnerisa sinerissap qanittuani avataasiortunilu assigiimmik avinneqartalernissaat ataatsimiititaliarsuup nalilersussavai. Maanna sinerissap qanittuani raajartassiissutaasartut 43 procentiupput. Avataasiortunut 57 procentit pisassiissutigineqartarlutik. Sinerissap qanittuani avataanilu raajarniarfiit killeqarfii allanngortinneqarsinnaanersut ataatsimiititaliarsuarmit nalilersorneqassapput. Raajarniarsinnaanermut akuersissutit ukiut tallimat sioqqullugit nalunaarutigineqarnerisigut utertinneqarsinnaaneri qanoq iliorluni aaqqiivigineqarsinnaanersoq misissorneqassaaq. Pisassiissutit tamakkertalernissaat qanorlu niuernikkut iluanaarutaalluarsinnaanersut ataatsimiititaliarsuut siunnersuusiarissavai. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissummik kingusinnerpaamik aappaagu juunimit tunniussissaaq. Naalakkersuisut kingusinnerpaamik 2020-mi Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni inatsisissasut siunnersuummik saqqummiinissaat siunertarineqarluni. Aalisarnermut naalakkersuisoq sammisaq pillugu pulaartigaarput. Suliakkiut immikkuugaluttorpassualik naatsumik oqaatigalugu sumerpiaq tunniussassaqarfiussanersoq pillugu aperineqarami ima akivoq. Kommissionip sulereernermini siunnersuutissaa tassaassooq aalisarnermut inatsisissaq namminneq assigiinngitsut aporfiusinnaasunik tamani qulaajaariarluni naalakkersuisunut tunniussassaa. Aap. Tassa ataatsimiititaliarsuaq ilissinnut inassusiortussaavoq. Soqutigisaqartoq inassusiornermi qanoq peqataanissaa qulakkeerneqassava? Tassa uani tassani kattuffiit assigiinngitsut aallartitaqartussaapput, tassunga attuumassuteqartut tamarmik taamatut oqarsinnaagaanni taamaalilluni taakkua tamarmik peqataatinneqarnissaat aamma naalakkersuisut pingaartissimavaat taamaammallu taamatut iluttassai aaqqissuunneqarnikuupput. Taava aamma una amerlanerusut raajarniartalernissaat aamma misissorneqartussat ilagaat. Taava avataasiortuni tamanna akerlilerneqareerpoq ilaatigut raajartassatik ikilineqassagaluarpata eqqartuussivilersornissartik siorasaarutiginikuullugu. Apporaatilereernissaq takorloorneqarsinnaanngila? Taanna siuliani taamatut pisoqarnikuuvoq suligaluarnermi siullermik. Tassa taamatut suleqatigiissutami pilersitsinermi. Kisianni taanna pinngitsoortinniarlugu atuisut attuumassuteqartullu tamakkannermi tassani ilaatinneqarnissaat uanga naalakkersuisut pingaartinnikuuaat. Aamma tassani isumaqarpunga apporaattoqarnissaa pinngitsoorniarlugu taama siammasissumik inuttalersuineq imminut pingaaruteqarluinnartuusoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uangalu qujan. Danmarkimi politiit meeqqanik pornoliat pillugit suliami inuusuttunik unnerluutigisaat 148-nik ilaqqittut DR.dk taama allaaserisaqarpoq. Inuusuttut 1004 ataaseq nunatsinneersoq suliamut Umbrellamik maani ilisimaneqalersumut atatillugu siorna januaarimi unnerluutigineqarput. Tassa inuusuttuaqqat 15-inik ukiullit atoqatigiinnerannik videoliamik siammarterisimasutut inuusuttut katillugit maanna 1152 unnerluutigineqarput. Videop siammarterneqarnerata pillagaataasinnaanera politiinit mianersoqqussutigineqaraluartoq, suliarlu tusagassiuutini sammineqaraluartoq inuusuttut ilaasa video siammartersimavaat. Unnerluutigineqartumut nunatsinneersumut tunngatillugu Danmarkimi qanoq pisoqarnissaa nunatsinni politiit utaqqimaarpaat. Demokraatit siulittaasuat Niels Thomsen peqqissutsini pissutigalugu Inatsisartuni ilaasortatut sulinngiffeqarallarniarluni aalajangernini pingasunngormat ualisoq nalunaarutigaa. Niels Thomsen taamaalilluni Inatsisartut upernaakkut ataatsimiilerpata napparsimanini pillugu peqataasanngilaq. Taassumami napparsimanini peqqutigalugu sulinngiffeqarallarnissani aalajangerpaa. Sulinngiffeqarallarnissamik aalajangernissaq imaannaasimanngitsoq tamannalu annertunerusumik oqaaseqarfigerusunnagu aamma ilanngullugu oqaatigaa. Taamaattoq tamanna pillugu ima oqaaseqarpoq. Siunnersorneqarpunga maannakkuugallartoq imminut paarilunga eqqissisimaartariaqartunga. Tamanna imminermi uannut imaannaanngilaq, sulinerami nuannareqaara. Allatulli ajornartumik siunnersorneqarnera naalattariaqarsimavara. Pilu qitornakkalu pillugit taamaaliortariaqarpunga. Pilummi aapparmi peqqissup saniminiinnissaa pisariaqartippaa. Qitornakkalu aamma ukiorpassuarni peqqissumik ataataqartariaqarput. Neriuppunga inuit tusagassiuutillu aalajangernera ataqqiumaaraat annerusumik nassuiaaqqittussaannginnakku. Niels Thomsenip Inatsisartuni ilaasortatut sulinngiffeqarallarnermini akissarsiaqqarnissani kissaatiginagu Inatsisartoqarfimmut nalunaarutigisimallugu allappoq. Partiimilu politikkimut akisussaalluni siulittaasumut tullersortaasoq Randi Vestergaard Evaldsen aamma aaqqissuussaanermut akisussaanermullu siulittaasumut tullersortoq Nivi Olsen Niels Thomsenip napparsimalluni sulinngiffeqarnerani suleqatigiillutik partiit ulluinnarni siulersussagaat Demokraatinit nalunaarutigineqarpoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Folketingimut ukioq manna qinersinissamut Siumut tunuliaqutaralugu sassartussat sisamaasut ataasinngormat saqqummiunneqarput. Siumut tunuliaqutaralugu Jens Erik Kirkegaard sassarpoq. Taanna Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortaanikuuvoq. Folketingimut 2015-imi qinersinermi Siumup qinigassanngortitaani qinerneqarnerpaat aappaattut inissippoq. Ineqi Kielsen aamma qinigassanngortippoq. Maanna Siumup qullersaqarfiani siunnersortaavoq, 21-nik ukioqarluni Inatsisartunut qinigaaqqaarpoq. Sexologi Ulrikka Holm aamma Siumut tunuliaqutaralugu sassarpoq. Taanna naligiissitaanermut siunnersoqatigiinni siulittaasuunikuuvoq. Siumut sassartitaasa nukarlersaat 22-nik ukiulik Aki-Matilda Høegh-Dam Naalagaaffiit Pissusiini Ilisimatusarnermi Københavnip Universitetiani bachelorinngoqqammerpoq. Folketingimut qinigassanngortitassat Siumup siulersuisuunerisa marsip 4-ani ataatsimiinneranni akuersissutigaat. Nakorsaq ph.d. Michael Lynge Pedersen Dronning Ingridip napparsimavissuani atorfeqartoq nunatsinni najugalittut siullersaalluni doktordisputatsimik suliaqarpoq. Nunatsinni sukkornermi nappaatillit ukiuni qulinngulersuni isumagineqarnerat pillugu ilisimatusaatigalugu doktorinngorniutini Michael Lynge Pedersenip Aarhus Universitetimi tallimanngormat marsip 8-ani illersorlugu saqqummiuppaa. Suliaq sukkortut isumagineqarnerannut ilisimasaqarfimmilu pilersitsiniarnermi iluaqutaasimaqisoq aamma nunatsinni sukkorneq pillugu ilisimatusarnermik doktorertaqalerneq pisuunnguallaataasoq pingaarutilimmillu alloriarnerusoq Ilisimatusarfimmi ataqqinaammik doktori nakorsaaneq Gert Muldvad KNR-imut unnersiorpoq. Sisimiut Kujataani immap naqqatigut kabeli januaarip 21-ani kittorartoq maanna iluarsineqarsimalerpoq. Sisimiulli Avannaani aamma allakkut kittorarsimasoq aaqqissuinermi paasineqarpoq. Umiarsuaq una Sisimiut kujataani immap naqqani kabelimik iluarsaassinnini naammassereerlugu Nuummut uterallarpoq. Tassa Sisimiut kujataaniittoq suliarineqarluni piareerpoq. Taanna suliarineqarnera ingerlalluartorujussuuvoq. Taava tassa maannakkut Sisimiuni Kangerlussuarmilu attaveqaatit ingerlaqqilerput. Kisianni ajoraluartumik suliarinerani paasivarput Sisimiup Avannaani aamma imaatigut kabeli ajutoorsimasoq. Sisimiuniimmi Aasiannut immap naqqatigut kabelikkut attaveqanngitsoq iluarsaassisut paasivaat. Kingunitsianngualu paasineqarpoq immap naqqatigut kabeli Sisimiut avannaatungaani 70 kilometerinik ungasitsigisumi aamma kittorarsimasoq. Assut uggornartorujussuuvoq inissisimaneq, kisianni tassa maannakkut immikkut ilisimasallit peqatigalugit misissorparput susoqarnersoq. Umiarsuarlu sikoqarpallaarnera pissutigalugu Sisimiut avannaanukarsinnaanngikkallarpoq. Kisianni misissuinnavipparput siku qanoq inissisimanersut. Kisianni maannakkuugallartoq umiarsuaq Nuummukassooq. Kujataani aamma imaatigut kabeli ajutooqqagami. Taava Kujataani anorersuartussaalluni. Taava apeqqutaalluni sumi periarfissaninnersoq avammukarluniluunniit kujammukarumaarpoq. Sisimiormiut Kangerlussuarmiullu imaatigut kabeli aqqutigalugu internetsikkut attaveqaqqilernerat Avannaani sakkortusaaviit aqqutigalugit internetsimut attaveqartut attaveqaataasa sukkatsinnerannik kinguneqassanersoq Tele-Postimit maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Avammut attaveqaatit qanoq aaqqissorneqassanersut oqaatigisinnaanngikkallarpara maannakkut. Kisianni tassa aaqqiiniarsaripput teknikerigut, taava qanorpiaq iliussanersut inisseriarpata paasissutissiiumaarpugut. Kilisaat una. Polar Seafoodip kilisaataasa ilaat Polar Aasik sisamanngormat siuliani Tunup imertaaniitilluni anorersualeruttortoq malissualeruttortorlu motoriata turbua unittoorpoq. Aatsaallu ullut pingasut qaangiummata sinerissami nakkutilliisumit kalissiunneqarsinnaalerlutik. Inuttaasut misigisartik sakkortunaarsimavaat. Sisamanngormat anorersualeruttoraa mallit 10 meterit tungaanut portusussaqaleruttortut. Malissuaq. Aalisartut ukua misigisassarinngisaminnik nalaataqarput. Motoriammi unittoorpoq. Malissuarujussuarnik taakkununnga motoreqaratalu susinnaanatalu ingerlasinnaanatalu tissukaatserusaaginnaq. Umiarsuaq aqussinnaajuartaratsigu. Allaassutaa massakkut ikiutaaruteqqalluta motoriaqqagatta neriutaaruteqqalluta malissuit qimarratigisinnaanagit pitsaanermut sangusinnaanata eqqarsaaterpassuit tassani atorput. Anorillu sakkortunerpaaffiani tallimanngormat misigisaqalaavissimapput. Sorsuutip eqqatsinnut pisimagaluarlutik anori sakkortunerpaaffiani arlaat kina maaniittoq pinerpoq oqarfiginerpara tassa. Ajutuujallakkutta ikiornissaqanngilagut. Umiarsuup kinngoratarsinnaanera allaat eqqarsaatigisarsimavaat. Eqqarsaaterpassuit sarsuapput soorunami sarsuasaqaat ila inuttaqateqarlunga arfineq-marlunnik. Ajutuujallanniariarutta arlaat tassa malissuit ajortumik eqquallappatigut. Soorluli masseqqinngitsuussagaluarutta, pusilluni soorlu umiarsuaq ila tamakku aamma eqqarsaatit qanissinnaasarami taamaattumik sannikaannaqqalluni. Kujammut sammigaluaratta qaarujussuaramitigut 180 grader illuanut saalluta. Tassani eqqarsaleraluarpugut taavaaginnassappat tassa. Immaqa annanniutinik imaattortariaqassallugu. Kisianni qujanartumik ataasiaannaq qaarujorujussuarami. Umaartoramisigut. Kilisaamilu inuttaasut tamarmik aatsaat taamak misigisaqarsimanerarput. Aatsaat imarpikkut ikaaqataallunga. Aatsaat taama malissuarnut najuuteqataallunga. Sinerissamilu nakkutilliisummit sapaatiummat kalissiunneqaramik oqiliallassimaqaat. Ja, aallarummatigut imannak uanga taamanna. Kisianni aamma uani igalaasaralittugu aamma kittoraarami aamma nakkaqqigallu. Sinerissamilu nakkutilliisutip ikiuunera qujamasuutigineqaqaaq. Qujanaqatissaqanngillat qanoq taamatut aamma pinngortitaqarmat ikiuukkiartorsinnaasunik. Kilisaamilu inuttat avarisimannginnamik kilisaat raajarniarsinnaanngorpat ilaaffigeqqissamaarpaat. Pisinnaagallartillugit nattaagallassuunga. Kujataani anorersuarnera pissutaalluni Polar A6 sapaatip akunnerata qiterpaarneranni Qaqortup umiarsualivianiikkallarpoq, qatsorneranilu kalittaamut Nuummukaanneqassaaq. Pilersaarutigineqartoq Polar A-simmeersut pingasunngormat paasissutissiipput. Avannaata Qimussersuanut anguniunnerit amerlanerit avannaani arfininngormat siuliani ingerlanneqarput. Avannaata Qimussersuanut arnani maannamut kisiartaalluni anguttartoq Rita inuusuttoq Qasigiannguani anguniuttuni siullersaalluni apuuppoq. Qasigiarmiut, Ikamiormiut, Ilimanarmiullu Qasigiannguani Avannaata Qimussersuanut arfininngormat anguniummata Rita inuusuttoq siullersaalluni apuuppoq. Nuanneq, nuannertorujussuuvoq tikilluni. Nuannertut. Taamaalilluni Qasigiannguani anguniuttuni 15-iusuni Rita inuusuttoq ajugaavoq. Aallaramalu siuttuugama taava taallaguffimmik uanga siumuinnartoorama siulliullunga. Qujanartumik ilamma malinnginnaminga suunnguallappunga tassani oqqussangajallunga ingerlaqqippunga kisianni. Aammali tre-nngoraluarsimavoq. Taava kaajallagutereerluta qimmera aqqinniarsaarnerani tre-nngoraluarpunga aamma. Taava qassit meterilaarujuk qiioriarlunga, sisoriarlunga naqqinnikkama angoriaqqikkakkit siulliit pisareriarlugu kingulleq tatsimi saneqquppara tassanngaanniit siulliuqqalerpunga. Anguniunnerit sumiiffinni arlalinni ataatsikkut ingerlanneqarput. Aamma Ilulissani. Ilulissanilu anguniuttuni siullersaalluni apuuttoq Frederik Mathiassen takoqqammerparput. Massakkumut tamakkerluinnalerput tassa Uummannaq tallimanngorpat anguniuffigineqassooq, sinneri tamakkerput. Avannaata Qimussersuanilu unammersuaqataanissaq Rita inuusuttumut maanna tullinnguuppoq. Aamma naasuleerunnannginnamik unammisassaq akkutulli ilungersugaluarumaarpunga. Anguniuffinni Avannaata Qimussersuanut peqataatitaqarfiusussani Uummannaq anguniuffissatut maanna kiserngoruppoq. Tassami tallimanngormat anguniuttoqarpoq. Avannaata Qimussersuanut anguttut nalunaarsorsimaffiat Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Facebookimi quppernerani takuneqarsinnaavoq. Sammisamiiginnassaagut. Avannaata Qimussersuanut Aasianni arfininngormat siuliani aamma anguniupput. Ataguli anguniuttoqarnerani pisut takusaqarfigilaariartigit. Aasianni sila arfininngormat ataasinngulernerani atoruminarseruttortoq anguniunnissamut aallarfissaq eqqaa innukkiartuaartoq sukkaniuttussat aallarfissaminnut inississorput. Qassiissagavit? Iluara. Illuinnarpara. Aqqutissaami ilaat uarujoornikuugaat. Isigiarpara suu, kisianni attavunngaanniit aallarpara. Aana niugaluarpoq isumut. Aana uagutsinnut. Aasiaat eqqaata sikua qimussimik atorsaanngimmat nunakkut kaasarfikkut kaajallallutik 14-15 kilometerisut isorartutigisoq sukkaniuffigineqarpoq. Unammisussallu. Ima qimussi arpalippingasoq qulaaluat missaani. Peqataassaaq. Suu. Anguniuttut aallakaannginnerini unamminermi malittarisassat suunersut siulittaasup ima nassoriarpai. Sukkaniunnermi qummukajakuni eqqusaanatillu pujortaqqusaanngillat taavalu ipaqartupiloqqusaannatik saneqqutsilernermi soorlu. Nalinginnik peqqusaanngillat. Takkuami unioqqutikkaanni taava qanoq kinguneqartarpoq? Kinguartinneqartarpoq. Normu kinguartitaanermi kinguneqartarpoq. Avannaata Qimussersuanut anguniuttut aallaanneqaat. Illersuivusi. Tassa ungutaava ukiorpassuarni sukkaniuteqataavoq. Naluara qassit anngutissanersoq. Neriuppunga. Soorunami neriuttuaannarpoq. Tassa. Pissanganaqaat. Aqqutaalumi isorartorujussuunngimmat qimmit pangallussiinnaq ingerlaartinneqaramik imaaliallarianngitsoq siulleq nueriikatappoq. Ajugaasorlu ileqqoq malillugu soorunami kivinneqarpoq. Qimussillu sinneri aamma malitsinniaaginnarlutik tikereerput. Qanoq ippaqqataa? Aqqutigittorujuuvoq uanga aallarnerlukkama nangaasoornermut. Kingussiullunga aallarama. Kisianni ajunngitsorujuuvoq. Ukulu Aasianniit Avannaata Qimussersua 2019-imut peqataasussatut angupput. Normu etsialluni tikippoq Paul Olsen. Tojullunilu tikippoq Malik Jensen. Trejullunilu Hans Gerhard Zeeb. Fireeralluni Jonas Jeremiassen. Femiullunilu tikippoq Ferdinand Olsen. Avannaata Qimussersua ukioq manna Qasigiannguani marsip 30-ani ingerlanneqartussaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk ajunnginniarisilu.